İnatçı öksürük uzun süreli ve geçmeyen bir durum olup genellikle altta yatan bir sağlık sorununun belirtisi olabilir. Öksürüğün başlıca nedenleri arasında kronik bronşit, reflü hastalığı, alerjiler, astım veya sinüs enfeksiyonları yer alabilir. Bu tür uzun süreli öksürükleri hafifletmek için kupa tedavisi, ozon tedavisi, akupunktur ve bazı bitkisel tedaviler gibi doğal yöntemlerle öksürüğün azalmasına yardımcı olabiliriz. Bu tedavilerdeki amaç öksürüğü değil, öksürüğe neden olan altta yatan hastalığı tedavi etmek olduğundan ayrıntılı anemnez ile kişiye özel tedavi planlaması yapılması gerekir. Semptomlarınız 3 haftayı geçtiyse ayrıntılı değerlendirme gerekir. Sağlıklı bir bünye için kendinizi ihmal etmeyin.